Kaisar Napoleon Bonaparte adalah seorang pemimpin militer, dan dia adalah Kaisar Prancis dari tahun 1804 sampai tahun 1814. Saat berperang di Timur Tengah pada tahun 1799, ia bermaksud melepaskan 1.200 tentara Turki yang berhasil ditahan Prancis saat Prancis berhasil merebut Java. Saat itu Napoleon sedang terserang flu berat. Ketika memberi pengarahan ke pasukannya, ia batuk terus-terusan, hingga ia mengatakan Massacre-tous yang artinya kurang lebih batuk sialan. Nah, sialnya perwira yang berada di sampingnya merasa sang jenderal mengucapkan Massacre-tous yang artinya bunuh semua. Akibatnya seluruh tawanan 1.200 orang Turki itu dibunuh semuanya hanya karena batuk sang jenderal dan kuping perwira yang error. Pesan moralnya adalah jangan malas untuk membersihkan kuping Anda, salah-salah Anda nanti bisa membunuh 1.200 orang tak berdosa.